kuko nta mukristo ashobora kutarinda umubabaro. Nta mukristo yo bavuga ngo wabangura umukristo atamaganya tamibabaro ushobora guhunga. Kuko imibabaro mu izamu ryo kugira ryo guhindurirwa ibyange, imibabaro Imana yayisize ubugaragwa ibigerageza Imana yabisizeho ngo kugira ngo itugerageze izobone kutunezereza hanyuma. None wonezerwa gututagwa wonezerwa gute utarabona yuko Imana gukorera igitangaza ikagukura mu gisuzuguro ikagukura mu bukene. So mwebwe mwumva umega murasuzuguritse hari umurimo w'Imana mutokora. Oya nta kintu nakimwe kiretse erega n'ibyari byaha none umunyasamariya kazi byagenze gute kuko hari ibyaha mutegwa n'imivumo. Erega buri guhituma ujya munyasamariya kazi gituma barazaro hari Betaniya ugiye kuraba ukugene babaho nk'Ibetaniya abantu bawo uzagusanga abantu bahitanywe n'umuvumo wo kwagucanamo sibyo kandi ugasanga ibibama kuvana bavuye mu buja bwa Babiloni gihe bayisidrasi bataya kwisonzesha bagacagura cyagiye n'umwe dukurikira hari abantu bakuzara abanyamibabara ari bibyagwa bavuga ngo wavutse kuri maraya ugasanga hari umuntu wavutse ko wenyene aguteje umuvumo agahinda ugasanga hari umuntu wavutse ko wenyene aguteje guhora mu madeni kubera ko umuvumo uri kuraguherekeza. None wumva ko Imana ivuga ngo nimungaragereshe kimwe muri 10 meze mbakure kwibyoye wumva none nawe uzoca ugikugwa ko ryari? No, ahubwo gusa umusu gisobanukirwa mvuga uti Imana ndagumvise ubunyene kubyuko uri hari ibintu ntarinzi none ngiye kubikora. Nuje uvuga ngo banzu ndiri deni nzobikore uje kuzana gapfindu utabanje gupfindura icyo Imana yasize imbere yawe. Ukuvuga ucukurikirwa n'umuvumo uvuga ngo wabikoze uko byumva. Ikimenyetso cyuko ubundi Imana ntigera idufata nk'abantu baruhebwa. No. Rero mukwiye kuhagabira. Reka ndababwira kandi. Mu bantu Imana yasohoje. Imana inyumve namwe mu nyumve. Mu bantu Imana yasohoje yaravuze ngo ni jewe ndemesha abacitse intege bose. Nibishika ukaba wasabye Imana umugore ndiko mpuzi ibibazo bibiri. Ko wasabye Imana umugore, ko wasabye Imana umugabo. Ugasanga ni imborego, ni indaya, yabyaye abana hanze, yabyaye iki, yagize iki. Wewe uburushi bwawe buzanire Kristo. Ungwiti Kristo kuko naho uzomuheba uzikorera uburushi bwiwe gusomba. Naho uzomuta bizokunaniza. Mugabo nimba hari umuhanyi wa mbere n'umuntu ahanisha umuntu ukwihangana no kubabarira. Nuhanisha urukundo ugahanisha ukwihangana no kubabarira. Ndakubwije ukuri uwakubabaje wagutyoje azomaramara azomungwa n'umuswa hamwe ari wowe ugaruka ukabwira Imana uti mugeze ngaho uzokoze. Abwayenzi twigeze kuganira mu rugwe n'umugabo yamuzengereje kubera inzoga n'ubusambanya yambwa ati umusumwe rero natuye ngo Mana wa mafaranga nimba ari yabituma ati tukira abakene tudanazaga kioske turondera tugirana twari dukundanye n'umugabo wanje dusangiye kabise nagahita ariko kuvana amafaranga aje umugabo wanje naramubuze abana barabuze papa ndagusabye amafaranga yabiteye uyakureho uzobukoze yabagabaye amafaranga ngo wamenga nikinatoye araciruka ndavuga ni akanwa none katuramwe murazi cyo arico ngo bukeye kabiri abona umenga azanye ubukazi acyayirwa aravuga ati Imana ayo maboko akubita ndagusabye uyazinge kubera umugabo akenye nawe agoye kugera yameye kuja mu bantu nimba amenyera kwisorora no gusorora abandi ari gatabamenyereye gusaba bamenyeye gusaba cyaje gutera abandi bagasaba ucugira ingorane utamuturije amari kashushe uvuga nabo kamusuzugura kandi kibaro cyabo ngo kitavogego sibyo na Bibiliya nabivuga kwe kibaro cyabo nikivogego n'ubu rero ati rabimaze kabina ndavuga ati Imana amaboko akubita uvune ngo yihute bimutonda ko mu biganza vuga ngo hano nukuvuga rero Imana yavuga ati ni jewe ndemesha abacitse intege mwebwe gusa mwige ko ibintu byose mubikora mukumvira itegeko ry'Imana mvingene Bibiliya ivuga muri za 57 ngo bazoheza bavuga bati ni muringanize ni mucinzira mukuri imitego mu nzira y'igihugu canje bande bazobivuga n'abantu zibumuka